Nii, siin on siis käimas üks lumesulatusoperatsioon. Kust sa siin muud vett võtad, ikka tuleb lund sulatada. Rääkige lähemalt, kuidas see asi käib täpsemalt käib. Võtad ära kuivand vett, proovid kuivatatud. Ära külmund äkki. Ei välja saada. Ei, see on kuivatatud. Jaa, õigus, jah. Kuivatatud veekontsentraat, jah. See on uud mägedes, on hoopis teistmoodi, aga tee maaver seal aru ei saa. Siin on kuiv. Priimus mühiseb ja lumi sulab ja vesi tuleb. Vaad nii. On ju tore.